sebagai orang yang tahu wajib memberitahu. Karena ketika salah satu rukun khutbah yang tidak diutarakan atau salah satu rukun khutbah yang jumlahnya ada 5, kok salah satu nyun sewu boten diwaos kali si khotib, niku secara otomatis khutbah boten sah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sudah hadir di Syekhuna wa Muhammadana sudah berada Masbah Sya'lim wa izwadihi wa awladihi wa dzurriyyatihim wa jama'iyati fi hadzal majlis muhimati syai'un lillahi wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya wa lil muslimina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi bihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, puji syukur monggo kita sareng-sareng panjataken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada kesempatan ini kita alhamdulillah masih bisa bernafas, sakit bernafas, sakit silaturahim, bahkan ingkang biasa ning rokok ngeses ya alhamdulillah kasih sakit rokok ngeses, ingkang remen ngopi alhamdulillah kasih sakit ngopi, ingkang remen ngeteh kita kasih sakit ngeteh, ingkang kados Mas Dani itu senengi ngimang ya alhamdulillah saged ngimang. Ingkang dolanan HP alhamdulillah saged dolanan HP. Alhamdulillah. Ingkang nyuwun sewu dolanan utawi saged damel onde-onde alhamdulillah, onde-ondene nggih diparingi lancar. Alhamdulillah. Onde-ondene nggih sangu rabi alhamdulillah. Wis sedang malih majlis ngopi noti cara cah pondok rumiyin majlis ngopi noti duwe kali. Alhamdulillah. Sholawat beserta salam marilah kita sama-sama aturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meninggih setunggalipun Nabi ingkang tansah tuan-tuan moga barokah syafaatipun. Mugi kanthi istiqomahan kita, kehadiran kita di majelis ilmu kanthi istiqomah, mugi kita termasuk piantun-piantun ingkang selalu mendapatkan hidayah
bener kebenaran langkung-langkung pikantuk syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin kita membahas tentang masalah yang namanya syarat sahnya sholat Jumat. Kita kemarin sudah kupas tuntas, mungkin dari teman-teman ada yang tidak hadir untuk malam kemarin. Tapi alhamdulillah untuk konten YouTube-nya sudah kita share. Nah, buat teman-teman di luar sana, nyun sewu barangkali belum tahu tentang sholat Jumat yang benar-benar sah itu seperti apa. Nah, itu yang kemarin sakit kita tinggali sareng-sareng buka channel YouTube-nya Majelis Ngopi Noti, mugi-mugi berkah buat kita semua. Amin ya robbal alamin. Untuk malam ini mungkin dari teman-teman yang hadir atau yang teman-teman yang di luar sana, netizen semuanya mungkin tidak tahu tentang masalah atau bahkan setiap hari Jumat dengar tentang masalah khutbah. Tentang masalah khutbah. Namun kita sebagai mustami'in, sebagai orang yang mendengarkan khutbah, itu ketika ada si khatib, dan saya rukun daripada khutbah, kok ada salah satu yang tidak terbaca, salah satu rukun yang tidak tersampaikan oleh si khatib ke mustami'in, dan saya sebagai orang yang tahu wajib memberitahu. Karena ketika salah satu rukun khutbah yang tidak diutarakan, atau salah satu rukun khutbah yang jumlahnya ada 5, kok salah satu nyun sewu boten diwaos kali si khatib, niku secara otomatis khutbah boten sah. Ketika khutbahnya tidak sah, secara otomatis sholat Jumatannya sah boten? Karena syarat sahnya sholat Jumat yang terakhir adalah sebelum melakukan sholat Jumat harus ada 2 khutbah. Terus bagaimana ketika ada orang-orang yang datang ke masjid? Mas Bokir zaman niko mangkat neng masjid, berangkat di masjid. Nyun sewu le berangkat ketika nyun sewu muadzinnya sudah Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, wis qomat ge teko. Ya Mas Bokir ya. Menawi boten nyun sewu berangkate gasi dari jam 11 pun begini masjid. Tapi dengan kenyataan di serambi masjid atau nyun sewu krong-krong neng parkiran, udat-udut ting mriku, ngobrol ting mriku, enten boten seperti itu. Bahkan nyun sewu sing diobrolke malah nyun sewu bahasane riyin jaman kula teng Sukoharjo sing dibahas boten liya nek cah enom sing dibahas senuk. Senuk niku Mas Bokir. Senuk niku yo nginjak sing digadhahi jenengan besar niku. Bahasane wong Solo niku senuk itu cek. Jarine ngoten. Makanya ayo kita bareng-bareng tahu tentang masalah khutbah. Siapa tahu nanti kita waktu kiamat sholat Jumat kok delalah si khatib ada salah satu rukun yang tidak dibaca. Nah kiambak sebagai mustami'in yang tahu harus atau wajib memberitahu bahwasanya nyun sewu nyun pangapunten, namun nyun sewu lin matur tegah matur ingkang sah. Mboten kok nyun sewu begitu nyun sewu khatibe enten sik kirang, wah jenengan langsung bunga-bunga. Khotibe kurang sah, tidak seperti itu. Matur ingkang sah. Saya malah Allahu Akbar. Menapa ya to niku? Allahu Akbar. Jenengan kirang napa? Tidak seperti itu. Matur ingkang sae menawi kok nyun sewu tidak berani matur dengan sendirinya, matur kalih piantun teng mriki khusus ingkang kados takbir pangapunten ngoten. Mboten kok seketika. Anak lek matur di hadapan umum nggih nyun sewu kadang seseorang mempunyai rasa malu.
Gini betul, kita harus menjadi orang yang bijaksana. Jenenge tiyang niku kadang mesti duweni sifat syukur. Gini betul, walaupun itu sudah terbiasa dibacakan oleh si khotib, yang namanya khotib pasti tahu tentang rukun-rukun khutbah. Tapi kadang ketika si khotib itu tidak membaca, namun kok hafalan, kadang dia mesti nih jenenge tiyang kadang dia wonten ingkang syukur. Gini betul, seperti halnya khutbah seminggu sepindah. Gini betul, kadang wonten ingkang selapan nembe sepindah dijatah khutbah. Lagi sholat yang 1 hari 5 waktu saja tiap hari dilakukan, kadang mawon supe masalah rekanannya. Gini betul. Bila kiamat terbelajar, walaupun kok nyusul ada khotib yang kirang pas, khotib kok adalah salah satu rukun di antara rukun khutbah, kok tidak disampaikan, kiamat seumpami badhe matur, kedah maturkan tipe matur ingkang sae, belajar menjadi orang yang bijaksana. Nah, ampun pindah-pindah ngisin-ngisin ke tiyang sanes, mempermalukan orang lain mesa'a. Kiamat di sini purun mboten? Mas Rohman, kiamat di sini purun mboten? Mboten Pak, ning kula teng Mas Rohman kok di sini sok digasake ini dereng bojo, akhirnya digasake ini dereng bojo niku mendan ketularan bojo. Ngoten mboten? Tapi buat Mas Rohman, Mas Anwar, nikahnya nanti minimal 5 tahun lagi. Ngoten mboten? 5 tahun lagi, nek sakniki ngaos umure cek 23 tahun. Lek ngaos iki tekan lek ngaos iki tekan apa niki? Rukun khutbah. Ayo dereng no. Nggih. Nah, nek umure pun 30 tahun ke atas, nggih monggo. Khusus Mas Rohman maksudnya lho. Nek sampeyan sih Mas Anwar ya 5 tahun lagi minimal. Syukur-syukur nikah 10 tahun lagi ya Oma. Nah, Mas Anwar berapa tahun? 23, 10 tahun lagi. Mas Anwar, Mas Roman pindah? 23 ya. 23. Mas Bokir? 23. Oh, masih belum 17 tahun. 17 tahun tak kene 15 tahun mulai. 23 diwalik. Alhamdulillah. Bon, bismillahirrahmanirrahim. Hadza utami iki perkara kang bakal hadir ing dalem penggali sebagai musannaf iku fasolon ana anggitan suwiji. Rupane faslun arkanul khutbataini yadawu arkanul khutbataini khamsatun. Arkanul khutbataini utawi pira-pira rukune khutbah lur iku khamsatun ana 5. Rukun khutbah. Mungkin bahkan kita setiap hari Jumat pasti mendengarkan yang namanya khutbah. Apa malah Mas Bokir sok film? Kalau iki. Terus rukun khutbah niku jumlahe wonten 5. Ada 5. Rukun khutbah itu ada 5. Beratus kalau rukun harus dilakukan, tidak boleh. Sering saya sampaikan apa itu rukun. Rukun adalah sesuatu atau kewajiban-kewajiban yang harus dilakukan ketika kita menjalankan pekerjaan itu. Sering saya sampaikan seperti halnya orang yang bekerja. Kalau rukun itu seperti halnya tata tertib. Nah, SOP-nya apa Mas? SOP. Mas. Salam. Monggo. Salam. Alhamdulillah hujan datang. Pun kali ini mangke mawon nggih. Rukun itu apa? Rukun itu adalah seperti halnya ketika kita dalam organisasi, dalam pekerjaan ada yang namanya tata tertib. Bahasanya Pak Heru, bahasanya Pak Aziz itu tadi disampaikan adalah SOP. Itu harus kita kerjakan. Manakala kita kok nyuwun sewu semerep piyantun ingkang dados khotib 5. Satu di antara rukun khutbah yang jumlahnya ada 5 kok tidak disampaikan, tidak dibaca, maka kita sebagai mustami'in, sebagai pendengar
kok tahu nek rukun khutbah itu ada 5, kiambak kedah atau berkewajiban matur. Tadi saya sampaikan anggenipun matur kedah ngagem matur ingkang lembah nah ingkang sae ora kok nyon sewu kados sing akhir-akhir niki Allahu Akbar sampeyan lek khotbah kleru wis muadeg Allahu Akbar. Wah kok nek sing ora napa pengen rame melek Mas Roman Allahu Akbar to hayya alal jihad. Ayo wis malah tambah naudzubillah dan sakniki nembe viral niki. Naudzubillah. Indonesia ayolah kita dongo bareng-bareng, jangan sampai negara Indonesia yang sudah aman, tentrem ayam seperti ini, damai, sejahtera, jangan sampai terpecah belah, diprovokasi oleh orang-orang yang hanya mempunyai kepentingan individu. Mesti pun disebut ayolah negara Indonesia negara paling makmur. Mboten enten negara sing sewu nikmatnya seperti Indonesia. Coba kita lihat negara-negara yang lain. Teng Indonesia nisbat nandur bogol saged medal namine kelemahan. Karena Indonesia termasuk negara yang mempunyai nopo sangat-sangat istimewa Indonesia ini. Tandurane meldu-meldu gitu. Tandurane api-api Indonesia makanya saya rakyatnya pun makmur, rakyat Indonesia pun damai sejahtera. Jangan sampai negara ini Indonesia berpecah belah atau diprovokasi oleh orang-orang yang mempunyai kepentingan. Gini betul. Ayo dong sarang-sarang negara nes api. Masuknya saya sak segewre pulau mireng azan yo 2020 niki 2020 akhir-akhir niki. Wonten kok azan kok hayalal. Jadi sing ngajari iki sapa ngono lho. Nek krungu sing wong kudus kae, sinten niku? Mas Ayi. Ayo malah tambah jos to niku. Allahu Akbar. Ayo, dia Mas Ayi yo. Niki sih ya Allah. Makanya saya sendiri sangat miris Pak Aris. Pak Ari Pak itu sangat miris akhir-akhir ini ya Allah. Kalau donga bareng-bareng mugi-mugi Indonesia tansah pinaringan lestantun. Amin. Pinaringan guyub rukun. Amin. Benar-benar kebinekaannya itu terjaga. Jangan sampai beda agama, beda ras, beda keyakinan kok malah sewu berpecah belah. Nah, terus ketika orang podo-podo Islami kok yang sewu naudzubillah kok malah do cekcok niku kan eman-eman. Nggih napa mboten? Lah sing nika sing nyon sewu wong do seneng-seneng wong podo Islami kok malah do bengkerengan. Nggih napa mboten? Nah, di luar sana orang yang tidak suka dengan Islam, saya katakan orang yang tidak suka loh nggih. Saya sampaikan orang yang tidak suka dengan Islam otomatis tepuk tangan. Gini betul, tepuk tangan. Nah makanya kula nyuwun, ayolah setiap pada sholat dongake para ulama kita, dongake pemimpin-pemimpin kita, mugi-mugi tansah pinaringan kiat, pinaringan sabar. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Endi rupane 5. Hamdulillahi ya siji muji maring Allah, muji-muji fima ing dalem khutbatain. Di sini disampaikan bahwasanya ketika khutbah, entah itu khutbah pertama, entah itu khutbah kedua, di sini disampaikan rukun khutbah yang pertama adalah membaca alhamdulillah, membaca hamdalah. Cara bahasa niki Mbak. Nek wong to jaman rik le maca alhamdulillah. Kamdu. Nah, tiang sepuh jaman rumiyin kadang yang jen saya wong pancen ilat-ilat yang sepuh kok nggih mboten. Ahmad le maos Kemah, nggih mboten. Muhammad, asmane Muhammad Muhammad, nggih mboten.
Enten mboten Jal? Enten melih sing naudzubillah. Cah nom sakniki asmane Muhammad Mudofar undangane. Nah niku nek dipikir ya lucu kok saged saking pundi Jal. Ah niku Jal. Jena mboten? Asmane saya sangat Ahmad Mudofar. Lah kok undangannya kok Modal. Ini loh. Oke, khutbah pertama dengan khutbah kedua, si khotib, orang yang lagi menyampaikan khutbahnya harus membaca Alhamdulillah. Itu harus. Paham nggih? Nah, alhamdulillah itu maksudnya apa? Muji datang Gusti Allah. Itu harus disampaikan. Nah, itu kadang nek masalah alhamdulillah rata-rata mesti mau. Tapi nanti yang nomor 4. Itu kadang sok naudzubillah. Wa istaratu kaunuhu bilal dzillahi waladzi hamd. Nah, niki disyaratkan dengan adanya hamd itu dengan membaca atau lafaz alhamdulillah, hamdu Allah atau alhamdulillah. Atau dengan sigot, contoh-contoh bi ai sigotin kana kalhamdulillah, atau dengan contoh alhamdulillah, atau ahmadullah, ana hamidulillah, walillahil hamd, atau lillahil hamd nggih sudah bisa. Tapi yang tidak diperbolehkan walayat fi alhamdulillahirrahman. Pengen tegak, pengen bergaya-gaya, wah itu esok yes. Le khutbah buat mashab dalai buatan kok alhamdulillah. Tapi yang belakang lillahi bukan membaca asma Gusti Allah, tapi hanya sekedar membaca atau memakai kata-kata atau kalimat-kalimat yang hubungannya dengan asmaul husna. Contoh, ini disebutkan alhamdulillahirrahman. Ini tidak boleh fala yakfi wala yakfi alhamdulillahirrahman utawi alhamdu lil khaliq niku mboten di. Yang diperbolehkan gimana? Alhamdulillah atau ahmadullah atau ana hamidulillah. Tapi kan kesuwen. Ana hamidulillah, ya paling sekam biasa mawon yang familiar saja. Alhamdulillah. Nek khotib kok ora bisa alhamdulillah ya kudu kon ngaji dhisik. Nggih mboten? Ya mestine beliau dijadikan khotib mestine nggih saged. Nggih mboten? Nek maca alhamdulillah kok ora bisa, ya kon ngaji dhisik kalih ustaze utawa kalih Gusti banyak. Calon lurai jare ini. Paham nggih? Paham? Yang nomor kali washolatu lan kaping pindhone maca sholawat. Maca sholawat ala nabi ngatasé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca sholawat bima ing dalem khutbatain. Maksudipun ingkang nomor kalih, khutbah pertama dengan khutbah kedua harus membaca yang namanya sholawat. Contoh sholawatnya di sini, contoh kasolatu atau as-sholatu ala Muhammad niku nggih sampun cekap. Pripun? As-sholatu ala Muhammad niku pun cekap. Utawi ai usolli ala Muhammad nggih pun cekap. Tapi sing paling kepenak pripun? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, atau biasa sholawat yang biasa kita lantunkan setiap hari ketika kita sholat. Sholat 5 waktu pasti membaca yang namanya sholat. Gini betul? Paham nggih? Nah, sholawat. Nah, ini kita pilih-pilih. Kadang ada seseorang yang mempunyai persepsi, anggapan yang saya berbeda dengan kita.
Selawate kok nganggo Sayyidina iki sing ngajari sapa? Wah, sing kiyambak nganggo Sayyidina ingkang mrika wonten ingkang boten ngagem Sayyidina. Wah, dadi swara sing ora becik. Wonten boten seperti ini. Lho sampeyan khotbah nang masjid kene iwani-wanine sampeyan kok khotbahe nganggo Sayyidina. Kene iki masjidnya dari dulu ndak pernah pakai Sayyidina. Semen kok wani-wanine. Nah, wis kita ndak usah mempermasalahkan buah arep nganggo Sayyidina ora masalah khotbah ngagem Sayyidina alhamdulillah dene mboten nggih mboten dados napa ingkang baken Allahumma sholli ala Muhammad. Karena Sayyidina itu hanya minangka tambahan kita, minangka takzim kita sebagai umatipun Rasulullah. Nah, kewajibannya yen sewu tetap Allahumma sholli ala Muhammad atau hanya cukup sallallahu ala Muhammad niku pun cekap. Jangan sampailah hanya perbedaan argumen, yang saya perbedaan persepsi dadosaken berpecah, dadosaken pecah belah kekancan dadi ora sing kene jenggote kebak, sing Mas Rohman, Mas Bokir jenggote gur telu digasaki. Mas Bokir itu orang ngantenan jenggote gur telu kebak isik kan ngantenan tambali sunah Rasul. Mas Bokir ya sunah Rasul iki ora gur jenggot tok, nikah ya sunah Rasul. Pak Aris ya tambah mes sunah Rasul mboten niku tok napa bojo kelir. Sing Pak Heru ya ngoten. Kowe pengen sunah Rasul meneh napa niku 3. Pak Dur mboten kebetulan kula pengen 4. Ayo wis ora ana duran ora munge. Nggih napa mboten? Mas Roman Niku lho. Ingkang nomor 3 wal wasiyatul lan kabeh telune wasiat bitaqwa kelawan taqwa wasiat taqwa fima ing dalem khutbatain. Wasiat iki maksudnya napa to? Ayil amru maksudipun perintah. Kita menyuruh terhadap mustami'in, perintah karo awake dhewe, perintah terhadap orang-orang yang lagi mendengarkan khutbah supados kiyambak mustami'in orang yang mendengarkan niku sami-sami mempunyai rasa takwa. Takwa dalam arti napa? Menjalankan atas apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi apa yang menjadi larangan-larangannya. Awamir napa niku to? Kiyambak ngedoi atau nyusul mendahulukan yang makmurat, menjauhi makmur napa perintah. Menjalankan makmurat lajeng membelakangi utawi nyusul nilar menapa ingkang dados manhiyat. Apa itu manhiyat? Larangan-larangan. Nah niki. Ning kadang nyusul kadang pas khutbah ittaqullah haqqallahi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bakdo niku nyusul para sederek saderengipun khutbah kita wiwiti to dalem saderek sebelum saya menyampaikan apa yang menjadi khutbah saya terlebih dahulu saya sebagai khatib berwasiat kepada diri saya sendiri umumnya kepada diri semua. Wasiatnya ken takwa, gitu, ken takwa dalam arti nindai punapa ingkang terus dawuhipun Allah, nebi punapa ingkang terus awisanipun Gusti Allah. Khotbahipun rampung, umate ilang umat meleh, maksiate umat meleh. Sing mawon saya boleh mirip ya gur gek pas khotbah kok. Gek pas napa mirengaken khotbah walah jebule nek wong nutuku ya dosa. Jebule nek nutuku jebule sesuatu yang dilarang oleh Gusti Allah. Wonten muli jebule nek nyenuk nyewek kuwi ya dosa. Walah jebule nek salat kuwi kewajiban. Abar Jumatan wis rampung khotbah lali mulih mangke asar ora salat. Wonten mboten ngoten iki?
Nah, kadang yang saya khotbah menerangkan tentang bagaimana caranya memanage waktu as-sholatu liwat dia. Li sholat tepat waktu ini. Khotbah ingkang khotib mun terangke ngoten asar jam setengah 6 kadang lu ngasaran. Walalala, mau ke aku wis ngaji diterangke karo sing khotib salat 5 waktu sing pas sing apik ya kuwi tepat waktu. Lho iki kok aku asar kok jam setengah 6 lu asaran iki piye? Tak selesai. Wong aku lu salat. Terus menggunakan waktu sebaik mungkin. Ngoten nggih, karena saya ada suatu dawuh atau pengendikan dari para masyayikh. Alhamdulillah, napa niku wonten para ulama ingkang ngendika bahkan ini sewu dan hadis ini wonten bisaan paling berat ternyata orang-orang yang sewu ngendi waktu. Napa niku? Ngendi waktu. Tahu enggak? Kamu orang Sumatera ngendi waktu? Molor waktu. Mana nggih? Itu namun bila selagi kita jauh sakit sekarang ngapain toh kita tinggal ngapain kok ditunda-tunda. Mumpung saiki aku ki bar asar saya kerja. Berarti saiki aku mending wudu dhisik, salat, bar salat aku kerja meneh. Kenapa kok seperti itu? Jebule ngendi-ngendi wudu iki termasuk perkara sing ora wonten nggih? Wonten nggih Pak Bro nggih? Alhamdulillah. Nggih. Ingkang nomor 3, yen sewu khotbah pertama kali khotbah kedua harus ada namanya wasiat atau perintah. Perintah untuk apa? Perintah untuk takwa. Takwa datang sinten? Takwa itu dalam arti nggih punika takut ajrih. Ajrih napa? Ajrih jebule dawuh Gusti Allah niku awamirillah, perintah Gusti Allah niku napa? Perintah Gusti Allah menjalankan apa yang jadi perintahnya, menjauhi apa yang menjadi larangan. Nek niku kok sewu diwalik mulak-walik sing diperintah malah ditinggal, tapi nek sing dilarang kok malah dilakoni, ya niku sewu bar Jumatan berarti ya percuma. Wis ben Jumat dikoroki kuping kanan, malah jebule bar Jumatan metu kuping kiri. Tapi nggih nyun sewu saking sadar. Ngoten nggih. Saking apa? Saking segede menungso kita kan nyun sewu latar belakang kita yang ada di sini kan macam-macam. Jadi kita akan menjadi orang yang lebih baik, tidak mungkin akan langsung apik. Mesti melalui proses step by step bahasanya Pak Aziz itu step by step. Maka Pak Heru akan melalui proses, tidak mungkin akan menjadi langsung apik ngono. Ya, kita orang awam kok. Itu para sing mriko sing gitu nggih. Ya Mbak, nyata ini nggih otomatis saking sedih. Kadang nggih. Nah, wasiatnya pripun? Kelihatannya yang sering kita dengarkan ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, atau cekap ittaqu wa nggih ini ngoten nggih ittaqullah utawi nyun sewu seperti hanya kok delalah kadang seseorang itu nyun sewu karena tidak tahu atau sing khotbah delalah nyun sewu hanya memakai bahasa Arab singkat, padat dan jelas. Tapi kadang mustamingi ning boten ada khotbah kok 1 menit. Padahal walaupun toh hanya 1 menit, asalkan si khatib sudah nyun sewu rukun khotbah yang 5 sudah disampaikan, tidak masalah. Apa arti khotbah lama? Anek nyun sewu khotbah kok nanti setengah jam punjul niku lak ya dadosake genang-genenge jamaah betul. Nah, nyun sewu khotbahnya tidak usah terlalu panjang. Siapa tahu nanti habis ngaji ini jenengan wah, itu Jumat toh nggih. Nah, Jumat siapa tahu wah Pak Kaji Dul, Pak Kaji Heru
Saya enak badhe khotbah minjam niku pasti kok nggih tindak. Nyun tulung panjenengan kan khotbah. Siap. Wah, siape pripun? Nyun saya ketika tegake pripun? Terus kita betul saja diisi tentang tema dan lain sebagainya. Itu hanya tambahan saja. Yang wajib apa? Rukun yang 5. Cukup contoh alhamdulillahirabbil alamin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ittaqullah Muhammad wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Terus langsung ayat atau ayat terus ngomong khotbah pertama. Terus khotbah kedua gur ditambahi terakhir Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat rabbana atina fid dunya hasanah. Rampung. Coba deh. Aneh khotbah kan tadi sedaya. Mas Aziz kesenangan mesti pilih nyambut damel teng mriku. Wah, khotbah nang ngono iki kurang menit 12 mriko tibake napa le istirahat pengin. Ngoten lho teman-teman. Mas Loman ya ngoten niku, Mas Bokit apa meneh? Borobudur. Mas Pak Aris alhamdulillah oleh khotbah kadang arep aten kek tahu. Tapi nggih mboten. Dari sedikit nggih Pak Aris nggih. Khotbah kedua. Nah, nggih. Iki perwasiat perintah supados takwa. Ingkang nomor sekawan wa qiraatu ayatinan kaping 4 maca setunggaling wa qira ayatinan maca suwijining ayat maca ayat suwijining ayat minal qur'ani saking al-Qur'an ayatan minal Qur'an fi idahuma ing dalem salah sijine khutbatain. Ketika membaca hamdalah, membaca sholawat dan wasiat supaya takwa, itu khutbah pertama dan khutbah kedua wajib semuanya. Bangge, ketika khutbah pertama, khutbah kedua, si khotib wajib membaca hamdalah, sholawat dan wasiat takwa. Nah, yang nomor 4 apa itu? Membaca satu ayat dari Al-Quran. Itu tidak harus di khutbah pertama ataupun tidak harus di khutbah kedua. Pokoknya salah satu di antara khutbah 2 itu harus ada ayatan minal Qur'an. Lanjut dos pundi Pak Yai, dos pundi Pak Kaji Heru, dos pundi Pak Kaji Dul. Di masjid saya itu nyun sewu, sing khutbah niku delawah nyun sewu, pinter ngendikan, pinter ngomong. Namun nyun sewu menawi bacaan Quran niku sakarepe dhewe niku pripun. Nek diloki malah kadang jengkel, kadang ngoten mboten. Niku lajeng dos pundi? Padahal wonten kitab Safinatun Najah dipun ngendikaken bahwasanya si khatib harus qiraatu ayatin minal Qur'an fi ihdana, membaca satu ayat dari Al-Qur'an atau satu ayat minal Qur'an fi ihda. Lajeng terus pundi solusine menawi kiambae kok nyoto welo-welo tidak bisa membaca Quran, nyoto welo-welo tidak bisa membaca walaupun hanya satu ayat di dalam Al-Quran, tetap khutbah mboten sah. Ketika khutbahnya kok tidak sah, secara otomatis sholat Jumatannya juga tidak sah. Lu kok sakit? Apa hubungannya khutbah dengan Jumat? Kemarin saya sampaikan syarat sahnya sholat Jumat yang terakhir, yang nomor berapa? 6. Syarat sahnya sholat Jumat yang terakhir atau yang nomor 6 yaitu sholat Jumat harus didahului dengan 2 khutbah. Menawi khutbah saja tidak sah,
Lah secara otomatis sholat Jumatan nggih mboten sah. Saged dipun tampi? Bahasane Pak Aziz, you understand? Wah, boleh. Kowe tanteng mawon jebule pacare jenenge Suteng. Ayo. Mas Rohman iki to. Suteng apa Sucen, Mas? Oh, pacare wong Sucen semen koyo. Nah, iya aku. Wong Sucen iki. Alhamdulillah. Nah kadang kalau saya sampaikan tadi di awal saya sampaikan sering banget kita bahkan saya pun juga pernah mendengarkan tentang si khotib sendiri bacaannya Al-Quran pating. Nah pating pletot ini ku mergo saged ngaos utawi mboten. Kadang ada yang memang tidak bisa, tapi karena beliaunya dan saya pinter berbicara. Bahasanya kiambak bukan demam, bukan demam panggung. Mungkin ngendikan di hadapan umum itu kok enjoy. Tapi yang saya kok delalah ngawasi Quran kok ginauzubillah ini PR buat kita. Itu tanggung jawab kita sebagai mustamin ataupun warga yang tahu kedah kita berkewajiban matur. Namun sering saya sampaikan, anggenipun matur tetap ngagem lembah manah boten sakarepe piyambak. Nek sakarepe piyambak liwat aturke dados jengkele tiyang. Nggih mboten? Ajeng pripun le matur tembah manah. Monggo Mas Roman nggih. Kok lembah manah Pak? Agak diluwangi. Wah, wis ora gelem kok tak kasari, Pak. Lha napa? Lamaran niku, Pak. Nek Mas Bokir niku yo sewu halus mainnya, tapi sudah melek, berarti itu kendel aroma. Amin. Maneka nang kok jebule glenyem tenan ya, Wis. Wis ngerti mriko niku ora dipabari kanca-kancane. Ya Allah, ya Allah, ya alhamdulillah. Boneka terakhir wa du'a ulan kaping 5 ne dongaaken lil mukminina maring wong mukmin lanang akeh lil mukminina maring wong kang padha iman lil mukminina maring wong lanang kang padha wong lanang kang padha iman wal mukminati lan wong wadon kang padha iman dongaaken fil akhirati ing dalem khutbah kan akhir nek sing ora paham fil akhirati ing dalam akhirat kapan ngurung akhirat kok fil akhirati ing dalam khutbah kang akhir dalam kata lain khutbah ingkang nomor nah khutbah kedua timut menawi khutbah pertama dan khutbah kedua sebagai si khotib kita sebagai mustamiin pun harus mendengarkan. Makanya angsitu wasmau rahimakumullah. Angsitu nggak tekno wasmau rungokno nggak tekno kali rungokno boten. Menawi angsitu niku mirengaken tur yo nggak sakit. Kalau hanya wasmau hanya sekedar mendengarkan. Tapi kalau angsitu ningklingaken bahasane cah pondok ningklingaken iki napa? Bener-bener memperhatikan. Nah, kiamat sebagai mustamin, kenging nopo kok si Bilal angsitu wasma'u rahimakumullah. Niku kiamat sebatas ngatosaken khotib. Siapa tahu salah satu rukun khotib, rukun khotbah kok dilalah boten wonten ingkang boten dipun. Wow, kita sebagai mustamin, kita sebagai pendengar wajib. Kenapa kok wajib matur, wajib negur, wajib ngerasaken? Menawi kok boten ngerasaken secara otomatis ingkang pirsa niku ingkang berdosa. Nggih. Khutbah pertama, khutbah kedua wajib baca hamdalah, wajib baca sholawat, wajib
wasiyata. Wah. Sedangkan ayatan minal Quran itu wajib dibaca, entah itu khutbah pertama, entah itu khutbah kedua. Yang terakhir yang nomor 5, rukun khutbah yang terakhir yang nomor 5 adalah waddu'a'u lil mu'minina wal mu'minat fil akhirah. Napa niku ndongaaken kagem piyantun mukmin, ndongaaken kagem piyantun mukmin jaler kalian mukmin sedhi. Kapan ndongaaken? Di waktu khutbah kedua. Dongane napa seperti sering kita dengarkan, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, utawa cukup wa yakfi Allahumma ajirna minan nar, utawa cukup Allahumma ajirna minan nar. Niku misampun cekap. Tapi yang biasa kita dengarkan Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Utawi nyusewu cekap ngaten iki, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat cukup. Niku sampun termasuk do. Tawa Allahumma ajirna minan. Ngoten nggih. Wala yajuzu Allahumma ighfir li jami'il muslimina jami'a dzunubahum. Teng mriki wala yajuzu lan ora wenang apa sing ora wenang Allahumma ighfir li jami'il muslimina jami'a dzunubihim. Dongake singkat ngaten iki ternyata tidak boleh. Dongane napa? Allahumma ighfir li jami'il muslimina jami'a dzunubihim, tidak diperbolehkan. Malah Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat cukup seperti itu saja sudah malah boleh. Tapi nek Allahumma ighfir li jami'il muslimina jami'il muslimina jami'a dzunubihim malah mboten diperbolehkan. Paham nggih? Ibun gimana? Manfaat kagem kita supaya piyambak benar-benar tahu tentang apa yang menjadi tugas si khatib. Terus kita bukan hanya mendengarkan saja, tapi kita pun sebagai mustami'in juga mempunyai kewajiban. Kewajibannya apa? Mendengarkan. Siapa tahu ada khatib rukun khutbah yang jumlahnya ada 5, siapa tahu ada yang tidak terbaca. Bukan kok tidak dibaca, tapi tidak dibaca berarti kan sengaja. Tapi kalau tidak terbaca berarti memang karena tidak sengaja. Tapi entah itu disengaja, entah itu tidak disengaja, tetap yang namanya salah satu rukun di antara 5 kok tidak dibaca, tetap dadosaken khutbah yang boten sah. Kapan khutbah yang boten sah? Secara otomatis Jumatan nggih boten sah. Saya tambi niki enten cerita. Ada salah satu cerita. Waktu itu ini cerita saya pribadi. Dalam pas khutbah. Estune mboten jatahe dalem. Ada salah satu masjid kebetulan yang jatah khutbah itu salah satu kiainya tidak tahu karena sedang Nah, usono si takmir masjid itu juga tahu kalau mbah yainya itu juga lagi lebih tindak perso. Wong tindaknya sudah jauh-jauh hari sudah tindak. Kalau tindak itu nyuwun sewu, mboten kok sekedar 40 hari. Berarti kan sudah diagendakan toh. Pastinya si mbah yai ini nggih, kiai ini mesti nggih pun matur utawi taine juga sampun tak. Nyuwun sewu. Ini cerita pribadi saya sendiri. Cerita jenengan mesti mangke nek orang guyu ya banget. Nek guyu napa lucu soalnya. Ceritanya gini. Waktu itu ada salah satu masjid, lalah kiai ini ingkang khutbah, ingkang kedata khutbah, asline mboten piantun mriki. Ya mbak nembe tindak haji. Lalah ingkang khutbah mboten teng mriku, lalah dalem piyambak nggih pas Jumatan wonten mriki.
Begitu nyun sewu si Bilal sampun adzan pertama, gitu. Si Bilal sampun adzan pertama, jamaah sami kok. Iya, betul. Begitu qobliyah, Bilal sampun Bilal muadzin sampun Bilal. Angsitu wasma'u rahimakumullah. Pendigo to niku. Wal imamu yakhutubu faqad lahum ansitu wasma'u wa ti'u rahimakumullah. Wah. Nyun sewu lingak-linguk mboten wonten ingkang khotbah. Naudzubillah mboten. Tak miring nyun sewu malah lingak-linguk ora kok melu ora kok dan pripun carane mengambil tindakan aku kudu khotbah. Tidak seperti itu. Waktu itu saya pas khotbah segala Jumatan yang masjid itu. Nah, ada salah satu warga atau jamaah yang saya dawi dalam monggo panjenengan dalam bukan yang saya kalau saya unjuk gigi atau unjuk jari atau ping aku men ketok tidak. Tapi kini orang tak khotbahi mestine dadosaken bubar to nggih. Nek ora tak khotbah iki Jumatane mboten sah. Wis lingak-linguk bangun iki kok. Wong kula ya melu lingak-linguk, tapi lingak-linguk iki kok entok-entok wong ngertos nek Mbah Yai ini udah tidak. Tapi memang saya sengaja. Napa kula aslinya jatah khotbah di luar, aku tak khotbah nang masjid kene wae. Nanti dari tempat itu. Wong Mbah Yai ini kayak tidak. Sapa ngerti dari pengurus masjid belum mempersiapkan. Nah, khotbah saya yang di luar, saya minta tolong dengan teman yang lain. Estu niku. Begitu nyun sewu kula pun minggat, singkat cerita pun minggat. Pun diadzani kedua dan sebagainya komplit, saya khotbah. Khotbah saya hanya cukup dengan rukunnya. Tidak ada 5 menit, hanya 2 menit tidak ada mas, 1 menit paling tidak. Cukup kata dok. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayat. Cara bahasa isi cekak aos wal asri innal insana utawa inna a'tainakal kautsar. Kan cukup seayat. Tambah udah. Inna a'tainakal kautsar fasholli rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayatin inna tawwabur rahim utawa barakallahu lakum fil qur'anil azim utawa langsung putus sangat kemeniku langsung lah. Begitu maos Quran kula linggih. Estu niku begitu kula maos Quran kula linggih. Muadzine bingung. Lucune napa muadzine jumeneng. Hai, aku mboten isa khotbah. Lucu mboten? Karena memang ternyata muadzinnya dan jamaahnya pun tidak tahu apa yang saya sampaikan ini adalah termasuk rukun daripada khotbah. Nah, si khotib si muadzin tadi jumeneng. Loh, Yai, kok ngincang? Estu, khotib kursi mimbar itu ngincang. Yai, kok mboten jos khotbah? Padahal khutbah pertama sudah selesai. Masa kula jawab nggih sampun to, kan nggih wagu to. Masa kula nang imaman aromat sampun. Piye to sampe yang kuwi? Ayo nggih mboten mungkin to. Nggih napa mboten? Terus khutbah kedua, begitu piyambake lengguh, kula ndonga. Begitu piyambake dangu kalian dalam, pripun kok tinggal niku? Terus khotbah niku pripun? Karena doa pada khotbah mustajab. Doa di antara dua khotbah. Kula ndonga. Ndonga begitu ndonga kok tak sambut. Dan jambai tak kena masa rawat maksudipun. Begitu rambut terus kula khotbah kedua. Khotbah kedua sing rada dangu. Soalnya enten tuh
Ternyata yang di luar sana banyak sekali sing dereng do wudu, Mas. Ternyata nopo do ngerokok, do ngobrol ning parkiran dan lain sebagainya. Karena memang saya belum nggak persiapan, tapi niat saya aku khotbah rukun kok. Iki nek ora tak khotbahi naudzubillah Jumatan nih mboten. Saya yang tahu secara otomatis saya orang pertama yang gedusan. Khotbah kedua pun rampung. Muadzine bingung meleh. Hah, iki wis khotbah kudu. Cocok banget to Pak iki. Lucu banget. Terus kula terus niku komat. Begitu pun rampung, saya begitu mau rampung sholat, saya pegang mic menjelaskan apa yang saya sampaikan tadi. Wah, jamaah sami gegeran, sami remen. Kenapa kok remen? Abok benjang ngoten niku malih mawon Pak Yai. Itu terjadi. Saya pulang dari masjid, pakai sandal dan sebagainya, di kendaraan. Kayak kata mas-mas mungkin Pak Yai, mau dereng wudu, lo kasih tenggriyo melanjutkan khotbah kedua, melajar sifat kuping, wonten meleh bapak-bapak kalau pegawai-pegawai itu matur nuwun sanget nggih, nggih lupa saya enggal kok matur suwun nggih kajeng istirahat saged gawé. Mas niku ndas pundi? Ayolah khotbah nggih khotbah, namun tetep ngetos wekdal. Ngoten nggih, terus ngomong nggih ampun kesuwen, nggih ampun kejepeten, menawi kecepeten banget nggih mesakaken ingkang dereng sami dugi. Lho kok jenengan kok cepet temen mau? Jenengan sak nembe ngelongke ampun cepet kok lho. Cepete saya itu karena darurat daripada mboten wonten ingkang khotbah. Ngoten nggih. Niki ada sebuah cerita intermezzo atau iklan saja. Siapa tahu jenengan besok di kemudian hari ngalami yang seperti ini. Kenapa kok seperti itu? Karena ada salah satu masjid di Kota Magelang, saya tak aturke ada salah satu masjid di Kota Magelang, masjidnya pinggir jalan raya. Delalah niku Mbah Yai nggih mboten ing dalem, engkang biasa khotbah piyambak nggih delalah nggih mboten ningali. Lah kok malah ingkang khotbah bukan orang situ, hanya orang Nusewu ingkang delalah mampir Jumatan. Dengan PD-nya, dengan karena kados kula dak atur wau kuatos menawi Jumatan itu. Sah piyambake teng saka belakang padha mboten yang jauh. Wong wisata. Pundi Nusewu balik ingkang badhe. Khotbahnya sami seperti apa yang saya sampaikan, hanya rukun saja. Bilale ternyata mau ngendikane nggih ngoten niku mboten satu khotbah napa Pak. Nah, bilang boleh. Makanya monggo siapa tahu nanti kedepannya apa yang saya sampaikan menjadi hikmah kagem kita sedaya, ilmu datang awak dari pribadi, ilmu datang dengan jika siapa tahu kita sholat tegundi kok lelalah melampaui ingkang kados nggih pun iki manfaat barokah ini wa dunya hatta akhirah wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.